Tini Dakjo Twisa sub zonal ni kaisa inauguration program. O program ni sabhapati borom gwnang Tony Debbarma, Zonal Chairman West, tini ni chini pandani inaugurator, chini ha bubagra, bono bo haino khulumani yapharo. Chini chief guest borom gwnang TTAADC ni chairman sir Jagadish Debbarma, chini oro phai sok phaijak borom gwnang EM Robindra Debbarma, EM Ronel Debbarma, Minister borom gwnang Biswaketu Debbarma, tei bo chini oro MLA phai sok phaijak borom gwnang je Swapna Debbarma, tei bo chini Chief Engineer POBC, ZEO West, tei bo chini oroni sub zonal ni chairman, sub ZEO, tei bo kwbangma officer tongo. Chini joto social activist rok tongo, jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Chini Maharaja chwngno belai nangmani kok sai kwlangkha. Chwng boni kokno muitu narwk lainai tei bahai khe boni lama phunukma bai hinlainai, omo chwng samung bo ma tanglainai. Tini o jagao sub zonal office kwtalni doglam khulokjakha. Chini o jagao je Dakjo Twisa amchaini je 11 ta VC tongnairok, agi nini death certificate, birth certificate nanani ba jekunu office ni samungni bagwi juda jagao ma thango, Mandai ma thango, Hejamara ma thango, nini Sumili o ma thango, omo hai tongmani. Tini chwng o gana o nwmakha, nokbra o nwmakha, chini ADC prosason naio, bahai khe jonogon ni nok gandar o chini administration no bwsogwi rwmana. Chini Maharaja sai thangkha, chwng khainani bagwi kwbangma porikolpona tongo, chini Tiprasani hamkraini bagwi samung tangjaknai tangthai kwbangma tongo, phiyaba chini thani rang kwrwi. Chini fund kwrwi, available kwrwini bagwi chwng khaimaya. Omo hai tabok chwng semani o chwng decision nalaikha 10 ta sub zonal tangnani bagwi. Nini Laljuri hoite suru khaiwi Rajkandi, nini tamo sinai Dolaini Roisabari, Khowai-ni Baijalbari, nini Sipaijolani Pramod Nagar, South-ni nini Kaladepa, nini Gomotini Gorakappa, omo hai khe prai 10 ta samung chengjakmani. Laljurini already inauguration wngwi thangkha. Tini omo second time inauguration wngkha. Ompini paikha, nini tei Unakotini almost paijak, omo hai khe Pramod Nagarni paijak, chwng daitino inauguration khainai, bwskango bo chwng tei juda rogo tangnani bagwi chwng preparation nanai. Omoni project cost wngkha 1 koti 5 lakh. O 1 koti 5 lakh bai chwng omo kaisa sub zonal office swnamjak kha. Phainai salo chini ADC prosason teibo jonogonni hamkraini bagwi samung tangnani bagwi planning nawi tongo. Nirok chwngno loge rwdi, chwngno nirok suggestion rwdi, bomo hai samung tangkhe ADC ni bagwi lukurokni hamkrai wngnai, omo hai rok nirok bo suggestion rwdi. Tini chwng sudu omo office khulogwi kwlangkha haiya. O office ni simi elakani borok rok bahai khe chini kami amchaini hamkrai rok tobowi manai. Omo chwng sak phalaini nanai je oroni sub zonal chairman borom gwnang Dinesh Debbarma, boni netritwe oro jaga o lukurokni chao chaya hao haya chwng bahai khe samung tanglainai, omo chwng yapri ma selainai. Omo tini doglam khulok rwkha, hothat khe khulok rwmani pore lukurok benefit maya. Kwbangma borok rok sanai office khulogwi twma wngnai, omo bai mungsa benefit wngya wngnai, omo hai rok samani chwng khwnao. Phiyaba omo phainai salo o office ni simi lukurokni benefit wngnani wngmani chwng nuknai. Hingkhe ang asa khaio chini oroni officer, chini oroni je public representative, lukurokni hamkraini bagwi samung tangthung, chini Maharaja bo sai kwlangkha, oro jaga phaiwi chini lukurokno cooperation khaiya, nini achukdi bachadi hwnya, death certificate ni bagwi ba bibhinno samungni bagwi public rok phaikha hinkhe borokno respond kaham khe ma rwnai. Nini borokni subida osubida no bujogwi ma sanai je siya phainai rokno kaham khe samung tangnani process no sai ma khna rwnai chini officer tei public representative oro tongnai rok. Tamni hinkhe public ni bagwi samung khaimani public ni bagwi benefit wngya hwnkha hinkhe kuno lab kwrwi. Hani bagwi ang koinani muchungo je oro staff tongnai tei chini sub zonal chairman tongnai rok kaham khe lukurokni somosya no bahai khe solve khaimano omono yapri sewi samung tanglaini nangnai. Hingkhe ang tei kok saliya, aswk nwng swng chini chairman sir ni kok twi bwswng kaham kok khwnalainai. Aswk nwng swng hambai, khulumbai khe.